Hello, Mising régam, ngo Diksha Doley bí noluk kolopé kumpa supodung Diksha Doley YouTube channel lopé. Kapila émyém ngo silo gídak Dibrugarh. Odokké nolum tu koyo lukaibong ngo Dibrugarh gídam na, odokké supak ngo gari lo sala gídakbong. Nolu kato, odokké sé ngoluk kaiyé bélé. Silapathar tokké, odokké sé dada. চিচিবৰগাঁৱৰ পৰা আহিছে। আৰু অলপ পিছত মই দেখাই আছোঁ আৰু। Supak ngolu Bogibeel par tobo, dolong par kori ahilo. Ngolu besi time lagimabo Dibrugarh dém papé. Supak ngolu patobo Sukapha Tiniali. Aru ngo silo ajjoko rokhipoyé Sukapha Tiniali so. Gípídakbo, noluk kolom, nolum sin ajjoko léngkanpé émna mélang ngo supak léngkandung. Sin kato Sukapha Tiniali. Ngolu gípídakbo. আমি চুকাফা তিনিআলি গৈ। Noluk kolopé léngkan bidung, Sukapha Tiniali. Supak ngolu ajjoko gíyadung Sukapha Bhavan so, nolu kato, sé Sukapha Bhavan dé. Ngolu sé gíya lubona. Office taniyé Bhavan sok, taniyé sé tettung émna dung, odok légangé noluk kolopé sin ajjoko léngkanpé émna ngo léngkandung. Ajjoko noluk kolopé léngkandung, Sukapha Roja, Sukapha Bhavan sok gíyanggela, ajjoko supak ajjoko tera suldung ngo sin. Baideo buluk lédílo. Odokké ngo supak ríksuto, Dibrugarh News Channel দাদা দুজনক লগ পাইছোঁ। দাদা, হাই কৰি দিয়ক। মোৰ চেনেলত অলপ কিবা এটা কৈ দিয়ক। এনেই মানে। দীক্ষা দলে নতুনকৈ বোলে ইউটিউব খুলিছে। আগবাঢ়ি যোৱা। আমি আছাম টকছৰ পৰা সহযোগ কৰিছোঁ। দাদা, আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম মৃদুল হাজৰিকা। Bulum ríksula ngo kapé pola duji, ríksuto, ríksula aru bulum bhagyo émna lupayé, bulum ríksunam légangé, Assam Talks dok dada bulum ríksula, বহুত বহুত ধন্যবাদ। Silokké video sém ngo sogolok mépodubo, odokké ngok video sém nolu kapé katon, comment bo jonai bilangka, odokké nolum lupangko, like, share, comment, subscribe dém adílo sin mitpan suyokka.